Se o mese upu me le fionga le atua, e tu mua ai le tātou sauninga o le nei Afiafi. Upo tā vita whapea, na uwhai atu lava au ina ia o manuia. E lena ia whaangai e tia i loa lofa lava, e fo o i le whaavavau. O le tāua upu leu auna o tā vita, e whailoa mai a te i tātou le nei Afiafi. E le mawhai o na tu la fo ina e le atua loso i fua mo lo tātou wola. A o tātou sa ili ai ni manuia, a wale nei soifuanga ma le nei o langa o lo tātou wau mawai. Ni la Afiafi tātou te whaafitai, tātou te whaamanu, tātou te Vivii le atua. Ona olo nā lofa, ua mawhai ai o na lawea ina lo soifua i whiau mga ruenga. O toe mafuta ma wheiloa i ai, o whanau ma ainga i le nei Afiafi. O na tātou fo i leo le vi inga i le atua, tātou te whaamanu i la le atua, o na olo nā lofa ta ina. Ua mawhai o na tātou toi wheiloa, i un tātou te leo wheiloa i le tino, ai ua avea te whailangi, ma wala o mawhai ai o na tātou whewaa ai ai. E ala i le alofa ma le anga le lei o le atua. I avea i ala u leo, e whai masui o si o mātou te itai mta ngā luenga, Pastor Afiafi, e moli moli atu ai le ngā whaawhiloai, leo sunga le taitai au au, leo sunga Pastor Willie, ma le wharitua i atiana e maisi o le nofo alo. Tere tonu loto ma le whaamoe moe, i le malosi le tino ma la malosi la le nganga, o foa i le atua a wāti ute ma ngā luenga, ua wala ui nailo so i fua ma lo wola. Talo i le atua ina ia maua pea lo malosi, ia wale fe au ma le tala le leia le atua. Whawheloi atu fo i le senga le komiti, le autu stusi, lau sunga pasta ia feta ma le whanitua, ai maise o le nofo alo, o te uloa fo i lau sunga ata tanuvasa, ma le whanitua ma le nofo alo. Whaaftai ma lo tele, ma lo fautua, a wale ngā luenga a le atua. Ia ai maise fo i whaifi au ma lo, tina ma lo, sunga whaafengai ngai te itai mta ngā luenga i tue whao ni laulangi, ai maise le maawe lau whai ngā luenga, o lo latou lango sua ina li ngā luenga a le atua. Ia whaamanuia le atua e tusa o le wala au ma ngā luenga a le atua, ua wala ui nailo to so i fua mo lo tātou wola. Ia e maise le maawe ese o le kalesia sa moa tuto o tasi, i tue whao le nila lolangi. Ta mā, iao sina, ta mā tina, a inga si o lava i whanau, ia e whaata alofa atu ia te o tau le nei Afiafi, i le alofa ma le anga le lei o le atua. Ia mai o le nei tae au o le nei Afiafi, tātou te whaafitai i le atua. Ona o mea silisili ma le matangofie, ua ia saunia mo i tātou lana whanau. Ia ai o le a usilola o tau whaafonga ma la o tau silasila, i le pese ua saunia i le au whai pese.
saunia le tātou talo, o na whea ngai eile ma se upu me le fionga le atua le ne Afiafi. Le atua lo mātou tamā pa i ai o lo e fio le langi. Whaftai lo lofa sa e pui pui ai lau whanau le ne yaso. Whaftai fo i au manuia sa e wha manuia i lau whanau po lo nu. O lea wa mātou toi poto ma whaatasia ma ainga ma whanau le ne Afiafi. O na mātou whaafo i leo le whaftai i lau o fio. O tula i lau au na whaatau waa. O na o se fuefu le ele na e whaia i lau whaatusa. I le aise poto, i le aise malama le atua. E fola ai ma tau ina atua i lau finangalo pa ia i le nei Afiafi. Ai tālo i lau wanganga pa ia wha mole se e fio mai. I ne taito alua ina malo nei tangata. A wale fola ina o lau a fionga pa ia. I nei mawhai o na lufatu i finangalo maloto. Tā pena i mātou i na aso na e whetalai e te fio mai ai. Whamanuia i lau upu, whamanuia i lau a fionga li nei Afiafi. Whamanuia fo le whaafonga anga na i o mātou ainga o lo whaalongo mai. I lau suafa Yesu. Amene. O le tusi ua maua ai se whiau mo i tātou le nei Afiafi. Ua maua le tusi o whaataoto lono mta upu e lua se fulu. E whaangata mai le lua se fulu ma le tolu. A maua so taimi ia o na e whaitau lea ma isu e sue ai. Ai o i o le a maua mai ai se whiau mo i tātou le nei Afiafi. E whaapea upu o le whaataoto Solomona. Lo watali ie. Ie whaalongo mai ia upu. Ia wai mai talinga i mea o te whai atu ai. Awana i te aese i a mea i o mata. Ia e tausi i ai i tonu o lo loto. Awa o ia mea. O le ola lea i e ua maua. Ma le mea e maa lolo ai. O la tautina uma. Ia sili o na leo ina o lo loto. I le leo ina o mea uma. Awa e tupu mai ai le amio. Tu ese ia te oele ngutu whaapio pio. Malau ngutu whaatu ese. Ia mamao ia te oe. Ia vaisao mata i luma. Maulau mata. Ia whaasanga tonu ia i o luma. Ia mawhau i le ala o wae. O na whaatu mawina i lea o walauma. Auane i afe le tūtau matau po le tūtau ngavale. Ia alo ese o vai i le leanga. O upu o le poto Solomona. E whaulinga mai o se upu ua whautua mai ai Solomona. E le ngata o lo natali i au a mai tutono le aingo le atua. O na le mana onga o le poto o Solomona. Ina ia mawhai o na tātou iloa. Ina ia mawhai o na tātou malama. I le fina ngalo le atua. O na whai mai leo Solomona, lo watali ie. Ia e whaalongo mai ia upu. Ia wai mai i Outalinga. I mea o te whai atuai. E whaolinga mai e manao le poto Solomona. E iai se mea taua. E iai se mea o ngā. E iai se mea le lei. E manao e fina ngalo iai le atua. E tuuina mo oe, ina ia mawhai ai, o na taola manuia ai i le neiso i fuanga. O le whamatalanga Solomona, o le whai upo e luas fuma le tolu. Lea o maua ai le tātou mau au tū le nei Afiafi. O le whai maila le whai upo e luas fuma le tolu. Ia sili o na leo ina o lauloto, i le leo ina o mea uma, a wae tupu mai ai le amio. Lona winga, lo ai ngai le nei Afiafi, po le SISDAC le nei Afiafi, au e whaafonga mai le nei Afiafi, o le mana onga, o le whailaunga le nei Afiafi, ia sili o na e leo ina lo loto i mea le lei. Ia sili o na leo ina lo loto
I le leo ina o mea uma. Aisea. A ona e leo ina. Ma e mataala. Ma e va ai. I loto. Ona mawhai lea ona tupu mai ai o se mea lelei. E tupu mai ai se mea o ngā. E tupu mai ai ni la ngona fia. E tupu mai ai ni la ngona oli. Aisea. Aua le whao ngā ina o lo soifua mara uola. I le ngā luenga le atua. A le whai mai Solomona. A o na lelei na leo ina lo loto. E tupu mai ai le amio. E tele taimi. E tele tangata i te tono le ka le sia. Wa le mawhai o na leo ina ma va ai o ia te ia. A ua tau mawhai e va ai ma tilo. Ma tau mawhai e leo fua. Le loto ao le stangata. A le mana onga le poto Solomona le nei Afiafi. Ia e va ai fo lava oe. Ia o tilo i fo lava au. I lou loto i fale, ma lou tangata. I lou loto. Pe wha mata o le a se mea lei. O le a tupu mai ai. Sa moa lo ai ngai le nei Afiafi. Le mafu angana whai mai ai Solomona. Ia leo ina lo loto. Leo ina wha pefea. Si tatou o, si wha matala lava e le na waita, e li wha matala ngai le nga waita i le whai upu lea. Whai mai le la utano e wha sa moa atu le wha matalanga lea. Whai mai, o le toi fuata ina, ma le si itia o le tangata soifua, e a mata i le a inga. Wa a mai ai i Elena Waita, po le perfecta, o i aetele i sau to tono le ainga o le atua. Aetele i mafuta i to tono le ainga po le kale sia le atua. Fai mai e a mata mai to tono o le ainga. Fai mai o le ale me fai tono le ainga. O le ngā luenga mātua maisi uma. E ta tau ona hao. E ta tau ona wha tonu. E ta tau ona tilo. Po le ase mea le lei e tono le ainga, ina ia mawhai o na o atu tono se ainga e ka le sia ma le maftanga. Ua wa ai ata le lei o le ainga. Mai o le sosaiete e a ofia ai ainga. Ma o le ulu o ainga e whaia. Lono winga o le ulu o le ainga, na te whaia se mea le lei mo lana whanau. Le ngata le whai mai le fatu o le mata upu o le tanga. Ona whaalau tele le tusi o whata oto e whāro na whai poe lua so matauru. No winga, o le tāua o le whiau o le nei Afiafi. Lo ai ngai, ia tau mawhai e leo lo loto. Va ai lo loto. Tilo au lo loto. O le ase mea o le a tupu mai ai. Ona whai mai lo le au tu mo tātou le nei Afiafi. Ia leo ina lo loto. I mea e te ola ai. Ia leo ina lo loto i se mea e te maua ai le ola. Ia leo ina lo loto i se mea e te manu i ai. Ona iei leo le fesili e whapea. Ai se ae te tau wai na leo ina lo loto. Ai se ale mafu anga e te tau wai. Ona o whaia se awala e leo ma pui ai lo loto. A oani mea le lei e mafu ai. Ona leo ina o tātou loto. Si tātou o e tali le fio ngā le atua. Whai mai whaamtalanga tusi o mā reko. Mai awa e alua e mai le loto o le tangata o le manatu le anga. O le mulilua. O le whaitaanga. O le whasio tangata. O le ngaoi. O le manu. O le ami o le anga. O le pepelo. O le mataitu. O le mataua. O le upureanga, o le wha mawalunga, o le mawhauwhau. O ia mea leanga uma, e sau mai to tonu ma leanga ai le tangata. O le whamtalanga lea Yesu, ina ua wa ayatu le au farasaio, o tau mamafa Yesu mona so. Ai uputuu, sa la tau mana tunatu iai, e le mawhai na tau mafa pe ai le tangata, ai le whawhanoa na lima. Na manatu leo lātou, o mea ia, e le anga ai le tangata. Pe tai u wha malama Yesu,
Whai mai whaamaramranga Iesu, e le o mea lu atu I whafo e le anga I tangata, a o mea e sau mai totonu. O a mea sau mai totonu, a lea, e le ngata e manatu le anga, o le mulilua, o le whaitaanga. Sa moa lo a I ngai le nei Afiafi, a whai o yeini me whaapea o tutupu totonu o lo ainga, o tutupu totonu o le ekalesia, o tutupu totonu ia te oe, o le mana onga o le whiau o le nei Afiafi, e mana o le atua, ia ave ese ia mea. A ia leo leo tātou loto I ni mea lelei. Ia tou ni mea lelei, I o tātou loto, e tā pena I tātou le langi ma le ola e whaavavau. A whai mai whai polusu malua, mai o le ngaoi, o le manu manu. Tasi lea mea ua tele na whaavai vai e nisi I tātou. Wa vele manu manu le oa. Wa vele manu manu e avelo na ola mo le ali. Wa vele manu manu e ave na mea mo le atua. Ma au wala ua vai ai. A o whea maafua mai ai. E maafua mai le loto. A ona I tātou loto le manu manu. E ave tātou me ave mo le atua. Ai se I wha manuia le atua. Ona le mawhai le ona tātou wa aia le manuia o sao nia le atua. Le ngata I le whai mai o le hami o le anga. O tupu tele le hami o le anga. O le pepelo. O le pepelo lava lea mai le amatanga. Le manao, le Oute wha amanatu mai le poto Solomona le nei Afiafi. Ia ave ese ia mea. A ia sao nia I tātou le langi ma le ola e whaavavau. Whai mai le whai polusu matolu. O ia mea le anga uma. E sao mai tutonu. Ma le anga hari tangata. Lo ai ngai le nei Afiafi. O le mana onga. O le atua le nei Afiafi. Ia leo ino o tātou loto ini mea le lei. E ia whamtalanga Solomona le whai upuna e luosu malwha. O toi au mai e Solomona, whai mai whai pasu malwha, luosu malwha. Tu ese ia te oele ngutu wha pio pio. Ma le lau ngutu wha tu ese. Ia mamao ia te oe. O toi au mai e le whautuanga. Lo watali ie. Polo ainga. SISDAC. A whai e iai si tangata wha pio pio I tonu ngā ruenga le atua. Wa manao le atua e ave ese nei. A whai e si tangata e whaatu ese I mea ale atua. Pole kalama le atua. Pole kale sia le atua. Mare upumonia le atua. E manao le atua e ave ese nei. A ia whaasanga lau wa ai. Ia taulai lau wa ai. Ia Yesu e maua ai le manuia. Ia taulai lau wa ai. Mena whai mai whai po e luosu matasi. Mai awane I te a ese I mea I au mata. Ia e tausi ai I to tonu o lau loto. Lono winga. E manao le atua. Ia e vaai I mea lelei. Vaai po ani mea lelei e manui ai ngā ruenga le atua. Vaai po ani mea lelei e manui ai lo ainga. Ia tuu I to tonu o lau loto. O na fua mai ai lea. O mea lelei e ati na e ai ngā ruenga le atua. Mai se amene. Whai mai lor vanga muli. O le whisiri whai mai. O le ase mea e ta tau. Ona e whaia e te manuia ai. O lewa mai e le apostolo. Lewa mai e le poto Solomona. Mea e ta tau ona ave ese mo tātou loto. A mai e le whisiri muli. E le ase mea le lei e mana o le atua e tuu I toni o tātou loto. Whai mai tuso salamo e lima sumatasi fulu e o sutasi. Le atua e. Ia e whaia se loto ma moa. Ma ia e whaafawina se loto mau to tonu ia te au. Whai mai lo sutasi. Aua e te la fo ina au. Iauluma. Aua foi e te ave seina. Loua nganga pa ia te au. Ioe lo ai ngai le nei Afiafi. O le mana onga na mo oe mo au. Tātou te mana o mia le nganga pa ia o le atua. Ina e whaatumulia ai o tātou loto I mea lelei. Le whai mai ai tā vita. Ia e whaia se loto ma mo au. O ai e whaia. E whaia le nganga pa ia. Pe a whai. Tātou te talia le nganga pa ia. E na te teu te wina. Na te leo ina. Na te va ia. O tātou loto ina e tā pena mo le langi ma le ola e whaavavau. O whai mai leo tā vita e whai posuma tasi. Aua e te lafo ina au, iauluma. Aua foi e te ave se ina lo wanganga pa ia te au.
I oe, e le mawhai ona tā au auna i le atua, pe au noa ma le nganga pa ia. E le mawhai ona tā whaia ngā ruenga le atua, pe au noa ma le nganga pa ia. Ai tātou whaapea i fore nei e Afiafi, le atua e, aua ni ave seina le nganga pa ia o le atua, mo i tātou, ai tā pena airo tātou wha moe moe. Whai mai lor Iakopo mua, su fitu na whai marasumal valu, o mea lelei umai fua ina mai, a toa ma mea lofa umai a toa ona lei, mai lunga lava ia te ia, e aluifo malitama, o le malama, e leo ia te ia se mea whaale matau, whaale tu mau, po sina li liu i titi, whai mai lor whai sumal valu, o lona fina ngalo na whanau ai tātou le pomoni, ina ia whai i tātou, ma wha polo polo o ana lava mea na whai. Ioelo ai ngai re nei Afiafi, o mea le lei na whai e le atua mo i tātou. O mea lofa na mai e le atua mo i tātou, o mea e ato atoa o na le lei. E le a mai e se tangata, e le a watua e se whaife au, e le a mai e se tofi a te oe, a o mea lofa e a mai e le tamaa o le langi. Aisea, o na sila fia no tātou tamaa o le langi, o mea e tātou te manu i ai, o mea e tātou te ola ai, o mea e tātou te lei ai, o mea e tātou te saunga le muai, a o tā pena la tātou whainga malanga, i le langi ma le ola e whaavavau. Sa moa whai melo le autu o le tātou whiau, le mau autu, ia sili o na leo ina o lauloto, i le leo ina o mea uma. A wā e tupu mai ai le amio. Ono Yesu. Amen. Alau whai une tātou se talu. Le atua alo mātou tamai o le langi. E moni ma wha maoni la ua fionga. Pe tai e teimi mātou te vai ai. A mātou ole luanganga pa ia le atua se ia wha lau te leina le fe au o le nei e Afiafi. I nei mawhai ona lātou langona ina ma le tāua, e le whaatau wa alau wala au i o mātou tangata. Whamanuia lau whaafonga a ngalo nu, whamanuia le upu o mwhai ona mātou whaalongo le nei e Afiafi. Fo i le vi inga i a te oe, whaavavau e whaavau lava. Amen.